Malo, kahante chtiwate chtaka kaotik bash hela. Ha. Bash. Ela ba bisu kabe lela. Pues el ukaba bueno, tonek alik, pero ukaba maguey morada. Entonces le baje la cacha que veía, cacha que le la litro hay. Ay bukaho. Le bucaja. Uchiale. Ba subila lela. Pues el que baje la uchiala, que maco ya cojane tío como diabetes. Cuando pemak chukukik. Entonces le ucha capata con nivelarte cu patkech malobi. Tumewa ma tau que bella ya ore naka a chukila kekele y hu. O sea cu cojan con sketch más. Entonces le la kakicha que kau que pes sis que na que uke. Yo lo que luego tech malobi sha. Le bet que tú le baje la cachucha ma ohela ni pero ach lulak le doctoro naturista bo tu shoko tu lak le baje la kayancha hu tsako cuenta le bala tsak le bet que la llama que tu shminane babe ya kucha kuma tele bisku pak tunai mientras pues le tibet tú ne ach utse baje la ya janula kupe un pe clase le tescocho acawescocho ma caoli Tu senes. pues escocho he ya hela le ki westech le scocho le tie bahe le tie hela le la le tescocha kuchaka sha uchala wens kuchukila kike entonces pero madna chak he shani beya me ya shule estau pata cosa que ya no tiknilu ule kulubu tu lakle uleo kutihibe kulula le te kabeta chako kachakik le kenzo kachake kan huay pero chankas entonces le baje la uchalu yensha uchalu pat pero malo bakike le betiach kashbene babia tu lagle mago kutalo nacho kachti a chichen le kenta ko ken yilo be babia u bolsa si kubisco me le chobe so kuyiko ti libro wa ku shokobe es que le bala tsak le te hype etun que ni cha veya ka hinchake. Bueno wanukta que ya na chaikish osh vale 2 litros suhay. Ami hach manka. Ma hachwa bishi. Ma shan hach ka shane teche machkupit ka kachan tsaik ichi. Kapatik malobe. Pate yetu chilbi wa chembe. Ma chene hela. Chembe. Mayormente le kutsaco le te hela ule. Le te. Esa con le bet ku kabesh coach. Ti chuhukik. Le shane bahe la li shan tsak lu ka he bahe la. Lak le bahe la tsak bahe la. Pero le kap ela ti chuhukik. Ti chuhukik. Tu kapeli. Ela ka wa ma ka. Wa chens Le la. Jesip. Ma le la chembe ku peha normale pero chane tsak beyo. Ela kaska. Lo chan kaska. Beyo. Hach uting ko itik beyo yung oyang mak ohane yani wa ikti. Si malo bet kech nah beng ko ka ot mak tu lak le balo beya. Elela ka wal ke na chae Upe litro hai. Ela osh wale ka litro hai. Ka litro hai. Ti chuhukik tung. Nal beyo. Maling wo itik beyo. Si hach malo ku kamak. Kene hach kin kat ko Dios botikil ti otili ni abuelo ti
kuchtato bo Mhm. le chobe tu yeso ten Ah, tu yeso ten champiti tu me pues chalin wankin bawa chalin wankin lakalo wayan wa bashtio be shantak chale le utsake chala ukastanak ah. in kastan kastiksham Ah, kashke. pues guayanatse hele meneba helo mayormente ti e lum ti boslum Ah. kuyantal ti chaklum mumu yantal e balo be Kena kashte ka hang sikten. Obeitale. pues walking kaste hele Malo tu. Kashke ka kanse no la balo. malo hele ha hele Dios bo dik shano mishba ucha ka sikten o wes ba shawo. mishba hach taksate bet ke kuyala le wayan ba ta ka kan ke ma chai suta natsaba katik tu me yama ke yo he lem yo lopos takte chane kakanik Aha. Malo tu. me yama ke tsut Yani chakik tu nila. malo hach malo